bethu azininzi ii-commissions zethu apha eSouth Africa. Abaninzi ke bazimadlanga commission, nezondo commission, ikhona enye nayo inkabinde commission. Kukhona enye bafethu ngoku entsha esungulwe apha ngoMeyi. Yona yiRhampempe Commission. Yona idila nomcimbi wekhesi kula era ye-apartheid, apho kubonakala ingathi kukhona nje ikhesi ezingazange zibe ziyaprosecutwa, apho kwabulawa khona abantu, kwakumele into yoba baprosecutiwe abantu, yangenzeki loo nto leyo. So ikhona ke ngoku enye edila nalo mcimbi lowo. Hayi ke ifocus okwangoku ibisafocuse apha kwii-ministers zasesipoliseni. Hayi kufikile Mbalulu zile apha admitile ke yena into yoba nje hayi yena he could not assist into, so yi-TRC ne, so yi-Truth and Reconciliation Commission. So watsho wathi akhona bekengayinceda ngayo yena. Then waphuma apho uNhleko, uNathi Nhleko, yena ipostponiwe yakhe appearance, ingathi nje impilo yaxoxoma. Ngapha kukhona noSithole, uKhehle Sithole. Umuntu ke ngikwaze nje ukuyimamela into yakhe nguBhekicele. uBhekicele kukhona apha ke wasithatha wasibeka khona kula mihla yakudala. Uyabona nje pha kufocuswe kwi-history kakhulu ne, so usixelela nje ngendlela akathi wadla phansi washiya iSouth Africa. Lelo xesha ke lixesha apho befuna ukumcisha khona, befuna ukumsusa endleleni khona. Uthi wafumana instruction bakuthiwa ikhomanda yakhe ithi makashiye phansi eSouth Africa. Buzani ikhomanda uthi kwakungubani? Yazi bafowethu, yena andali uMkulukudu yena self, utata uJacob Zuma. But there's something about that man, man. Yabona xa sithetha ngekhomanda, sithetha ngobukhomanda. If there's anything about me ke you should know, ndiyayithanda into neloo, ndiyayithanda into nesipolisa, into nokubone nobujoni, ndiyazithanda ezaa zinto eziyana. So ndike ndimpicturishe nje kubone sekehamba eseRussia phakathi kwala majoni. Iba nje nomfanekiso ngqondweni wakhe, ube nomfanekiso ngqondweni kaPutin. Ujika uzoba nomfanekiso ngqondweni kaPresident Cyril Ramaphosa, uzawubona umehluko ngoba ngapha inyawo zibe sezijijekile sijongene. So nje unalaa nto nje yena I think unegazi labantu nje, i-charisma unalaa nto nje, uyeke uba ke naye unento nje zakhe. So usithathe wasibeka indlela akabona into yoba wasindiswa nguye, waba nguphunyuka kwabafileyo ngenxa yakatata uJacob Zuma. Wathi makaphume ashiye iSouth Africa phansi, kanti lixesha apho inombono seyiphumile into yoba yena kumele bamdibanise nokhokho bakhe. So ndizayifaka nje ividiyo yakhe apho beke kulo commission leyo, ndenzela nje into in case abantu badibanayo bangalahleki incam, ba-understand into yoba ikhona enye icommission edila ngento zale era leyo eze-apartheid. So yeah. I was almost arrested almost every week. Every week I would be arrested and released. And the theory that came is that I was one of the candidates to be eliminated. And I was completely non-functional as an activist because I spent more time now hiding. So my commander, who was working on my matters underground, instructed me to leave the country. The word was sent with a contact in Lamontville that my commander is commanding that I must leave the country. And my commander was Jacob Zuma, who was based in Maputo in that particular time. So that's how I left the country. And I had a foster mother at that time, Mrs. Madala, whom I went to say goodbye, not knowing if I will ever see her again. So I was moved from Durban, and I was taken to Soweto, where I stayed inside houses for 3 months. For 3 weeks, it was called a cooling off period before you can go and cross the border. I was taken to cross the border, and I crossed the border to Mbabane, and from Mbabane I was supposed to move to Maputo. And in Maputo, I was arrested by the border people there and taken to the police station at Istegi, where I was kept 27 days without bath, because there was a belief that if you bath, you run away. And so
We were locked in a way. There were two of us with Mchunu boy. So we were locked there for 27 days before the negotiations were made that we had to be flown. I think we flew from Mbabane to Maputo, where we were to be debriefed by the commander. Then commander was, as I've said, was Jacob Zuma and Sue Rapkin, who were commander of my unit.